Thank you. Galir jalan dunia wong kain merah di mega mandung hebat jiwa ketepong tanggapan buaya sukmanya dalam yang waya sukmanya dalam. Enggal kocap tiga tilara tiloro tilandi pulang Purwa maring saksana gembolan kilatur anom sangyang gumandhi pantikan gebeng artine Gusti Kang Mulia Gusti Kang Mulia Agung Agung Dewa Anjali Klanta nubi pangobagun ngutikeun dorang kalawan puting siang jeung harimau panjang ujung pasir ukir panjang jelautan ujung gunung pajangan dalam negara Inori astaga gawirang tanu bahasana dinariki wong ratu duduk di kosyanane wirang tanu adil nyuwun jadi ratu wirang gangga di adep adam anak sekeluarganya. Adanya di negara nama kemuliaan para denawa, para raksasa runding badami tentang wong Astinalaya. Wong Astinalaya yang selangkah tentang jabatan tahta kerajaan. Sedikit-sedikit kurang Astinalaya yang jadi jabatan. Sementara kurang Pandawa yang separuh negara tidak ada sebutan kepada wong Astinalaya. Runding para denawa, para raksasa kepengen ngabela kurang Astinalaya, kalayan kurang Pandawa. Kenapa orang Pandawa keturunan bangsa Arjuna, Yudhistira, Bima Werkudara? Nakula Sadewa. Tidak ada sebutan tentang tahta dan kerajaan jabatan Anoman. Maka teh urang telu di antarana raksasa Parada Nawa Kuning ngabela bangsa urang Pandawa. Kacerius ing negara Karang Kamulya. Raja Gagah Sakti Mandraguna. Panjenengan Prabu Anom Pancak Komar ia teh kepengin ngebela ke bangsa urang Pandawa. Para dua senopati kaulah merene padang sampean dipanggil kaulah. Ya, euy ada panggilan kumaha beraja euy. Gara-gara naon ada gara-gara kenapa Gusti? Untuk pati ikulan sebab puja-puji aku sampean diterima kakulan. Syukuran. Dipanggil. Senopati Gusti Dudung Pati Dudung Dudung Dudung. Yang ada. Prabu Anom Panca Komara dia panggil kepala dua senopati Senopati aku setia gagah perkasa. Mahapraja Prabu Anom Panca Komara Mahapraja negara karang kemuliaan. Ceritain negeri karang kemuliaan kecapura dia kecap Prabu Anom Panca Komara pati pati aku dua senopati aku anu yang setia benten main jog-jog tampar aku lumateng seba ngadep ke depan diri aku. Oh, tong jauh-jauh tong jauh-jauh senopati. Di belakang mau banyak kuburan. Hampura lamun Sekirana Mahapraja kirang adil, kirang merasa bahagia kamu selalu di negara Karang Kemuliaan. Di Daguning dapat undangan, dapat udah lama baru ketemu lagi. Syukur atuh ya Jang. Kalau kita kira-kiranya dipanggil ngadepnya ke depan raja mah setidak-tidaknya makan mah pokoknya. Kenyang-kenyangnya makan ge. Yang penting mah kopi-kopi mah berkah rokok mah. Percaya pokoknya mah. Tudi mendak juga kita mah jadi seorang bawahan mah kudu setia. Kudu setia. Kudu simpati kita teh. Sebab raja teh adalah satu perlindungan kita sebagai jawatan bawahan, maka kadang-kadang tidak punya beras bisa minjem sama pimpinan. Tuh. Lebaran Idul Adha setidak-tidaknya mau buntut-buntut megang. Tuh. Tuh jauh tenang-tenang ada dukungan kita Pak Guru Hasam tuh. Ya jangan. Syukur rasa syukur bahagia teh. Kita dapat perlindungan ya, dapat bantuan euy. Tuh. Bajuna kuning euy. Sampai ke belangkon. Sampai nyacras. Mana cemprenik. Pakai disuating segala. Satia euy. Ini baru dukungan kita teh. Jajang ya? Di kita teh dipanggil ku raja atuh sembah. Ngomong atuh kudu bagaimana caranya? Jangan diem bae. Entong diem bae. Jangan mantakan diem aja. Kalau diem mah kita mantakan penyakit yang dekat. Melamun. Tuh. Entong kudu banyak ngelamun hidup mah. Kudu banyak beger. Hati kudu banyak enjoy. Tuh. Begitu di. Ayah ngopi dong. Sekali-kalinya ngomong kepengen ngopi. Di rapat sudah belum Belum. Belum rapi, belum merengsek. Sebab kaula teh kepengen keluar kali we ada warung hayang ngopi. Ngelambok bae cuma pikiran makan kopi we. Tenang we tenang. Gusti, ari kunaon diri kenapa kula dipanggil ngadep ke depan Gusti? Jadi begini pati aku Dwarata Denawa kula nun Gusti. Runding di negeri Karang Kemuliaan teh kita sebagai manusia, sebagai mahapraja, kaula teh sebagai manusia kudu punya rasa rumasa. Rasa kita melihat manusia di mana kurang adil, rumasanya kita harus ngebela. Begitu carana pati. Rasa rumasa kita sebagai manusia, sebab ini di negara Astinalaya ada raja yang dijuluki ratu sombong nakabina-bina Mahapraja, gelar nama Prabu Duryodhana Jakapitana Putra Disaratna Putra Raja Sugi Makmur Gemari Pahlo Jenawi cukup sandang kelain pangan anu mana itu negara separuh kepunyaan orang Pandawa. Kenapa dia antep karep orang Pandawa tidak punya jabatan barang satu juga. Tuh kitu pati pati aku. Waduh. Ninoy, berarti kita bakal siap-siap perang. Iya, bisa jadi gitu kan. Sebab raja kita mau apabila orang yang tidak punya kemampuan, orang yang selalu dianiaya, orang yang selalu didiemin, orang yang selalu dibenci, selalu dikeselin banget, selalu dibikin kesel. Tuh. Tapi hari ini mah kagak dikeselin. Tuh hari ini mah malah dibahagiainnya Noya. Siap Gusti. Lamun Gusti tindak tanduk ngebela kepada orang Pandawa 5, memang kaulah sangat setuju Gusti. Setuju aka. Udah diganti. Wah. Ari ngomong teh kudu sing danta, sing jelas. Sebab ngomong teh kudu pakai aturan. Ini di depan raja, di lembah mana kita bercanda, guyon teh ada tempatnya. Kayana lain ya gak boleh kita guyon. Di depan raja mah entong kudu macem-macem aka. Oh iya di, kalau begitu mah hampura bae Gusti. Tong lobat catur sampean tong banyak omong. Ayo kita ngebela Adipati Karna. Di situ Adipati Karna sekian lama bangsaan orang Pandawa anak Dewi Kunti Nalibrata anu yang pertama. Belum ada sebutan dia bakal naik tahta seorang raja. Padahal separuh negara Astinalaya kepunyaan orang Pandawa. Kenapa orang Astinalaya diam tidak punya prik kemanusiaan tentang adanya ini pangkat jabatan bagi orang-orang Pandawa. Padahal Pandawa teh telah menitipkan orang Astinalaya Mahaperaja Prabu Duryudana. Cuma 13 tahun jadi seorang raja. Lebih daripada 13 tahun bakal ada gugatan kepada orang Pandawa. Tuh, penting ini Maya Jaya. Aduh Joker, Ninoy, kita bakal jadi senopati lah. Kalau si Karna naik raja, kita jadi adipati. Waduh, naik pangkat Kang, naik pangkat. Tuh jadi wakil adipati. Nanti kita menitip sebelum kita jadi adipati sampai wakil adipati ngedukung ini Mahapraja Karna teh. Nanti kalau ada janda nanti kita pisahin, boleh Gusti? Kata juga kalau ngomong mah kudu tong dilebeng. Ini guyon teh. Segala randa dipikirin. Yang 35 tahun itu ke bawah bagian nih, yang di depan. Lah enak amat yang di depan ya, yang di belakang. Kalau yang di belakang 60 tahun ke atas boleh tuh bagian di belakang. Lah, biarin aja kita mah. Yang penting manusia mah di alam dunia teh kudu nerima. Benar. Nerimain. Terima apa adanya. Terima apa adanya. Ketimbang tidak kebagian. Coba. Ayo. Lamun kitu carana mah kita berangkat bae Gusti. Ayo kita lumampas sewang-sewangan. Jalan mau tuju ke negara Astinalaya. Secara terang-terangan bila mana orang Astinalaya berjejer para prajurit, para tamtala, para pengagung dewa, segala pun yang jadi pembela. Bagaimana menurut kamu? Mbak, mbak, Gusti, mbak. Pokoknya diembat ke kaula. Tenghalang pengapalang tukang embat Gusti. Biar begini-gini juga. Pokoknya yang mana ngabean orang Astinalaya pokoknya diembat. Bagia temenanan hayo lumampas sewang-sewangan. Mondornya para Mahaperaja itu Adipati. Dia mau tuju negara Astinalaya, dia ngomong ngebela Adipati karena jadi adipati, kepengen jadi raja pemimpin di negara Astinalaya. Kula bakal tuntut ka diri sampean. Rasa mana sampai jadi pemimpin tidak punya keadilan bakal bertanggung jawab. Sampai kau bakal ke negara Astina lagi. Pasari. Anu baca dari anu mama Sabarana, pacanti. Anu pangsabarana pasanti, anu pangbageurna pagentar, pasanti palehan bageur, sayang sayang, aduh sayang sayang, pajama ala ogohan, mari kalah tambah jauhan nurman, rek kenapa cantik, hati pemikiran, bingung pikiran, kalah pikiran, berang peti, paleha tawahe, kumaha, kudu kumaha, namina pajama. Mamina badan tidak saya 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 Gailong mondor mimiti rayang rang lu gailong mondor mimiti rayang rang mimiti rayang rang anu yang kecerita di tengah-tengah marga sompana, marga teh jalan sompana telat Pandawasa satu Mahapraja Prabu Anom Pancakomara Raja Sakti Mandraguna kekosane bojane kulit candi swasta ikanane parade dikawal kedua senopati kalamurka kalamurti untuk bakal keputusan wong Astinaraya iya wong Astinaraya Prabu Duryodana nuntut kediri Prabu Duryodana cakap barang ini Mahapraja Prabu Anom Pancakomara dari negara Kalang Kemuliaan dia mau tuntut ini kepada orang Astinalaya. Memang orang Astinalaya tidak punya keadilan palamarta agung anu bijaksana. Saat ini orang Astinalaya bakal amplok ke pejongok kadiri Prabu Anom Pancakomara. Wong Astinalaya senajan sampean berjejer di tapal batas di alun-alun, para prajurit, para tamtama, para pengagum alutan diri kaula senajan kaula urang tiga di antara dua senopati kaula denawa moal bakal takut ke diri sampean. Tong kaget urang Astinalaya. Gusti Gusti dagening kaula tadi ngeliat ada Bapak Lurah Gusti. Sobat tandina Bapak Dalang euy. Hayu tong halang pemapalang kepung bakul balong waya mangap urang Astinalaya Gusti. Ayo. Sunda ini katreta lomampah Prabu Anom Pancak Komara. Dia mau tuju negara Astinalaya, bakal mau ngangkat adipati karena jadi seorang raja di Astinalaya. Maka orang ganti anu katreta adanya di negeri Astinalaya. Berjajarannya para prajurit, para tantama, para pengaku. Kurang Astinalaya telah mengadakan penjagaan ketat di negeri Astinalaya. Kurang gentos anu kacerius adanya di negeri Astinalaya. Aladria tepat kedinginnya ke dia macan ucul Aladria. Tinjal kiri sejati wayang tinjal makan tengok aja. Mana putra buat nama buat ayo dewi kata kita yuda banda yuda kita yasa kita marmo ayo ngadep ke depan apa papaya anu barang namina para panggilan, para panggilan, apa api budaya bangsa, budaya bangsa. Bangsa yang mau untuk tenang, jalan Saya. Datang lirat tandangan Demang Jaya yang lawang sewu megulingan lawang. Datang lirat tandangan Demang Jaya lawang sewu megulingan lawang. Wilayah Aswatama Payu Jaya Dikata. Para menikah ceritanya di negeri Astina Laya, negeri Sugi Makmur Gemari Pahloh Jenawi cukup sandang kalian panah. Wikudrona dia ngadepna putra-putra Bambang Aswatama. Kuasa Jaya Wisata di jajaran Sokali. Wikudrona sangger asinali dening kang saking prapta. Sangat lagi lagi. Oleh Kadeta yang negeri Astina Laya aja bocah. Dikewak duluan. Ayo. Jamak. Anak Ibu Rama Bambang Aswatama. Ini kula nun Rama. Panjenengan Bambang Aswatama. Sebab pengabaktos pergi ke tampi kojok dan palem putra panjenengan Bambang Aswatama. Keterima. Ini kirang sopan santun Rama Tama songong jalugo putra panjenengan. Hampura dada anu keterima. Keterima. Watayu. Ih, kula nun Rama. Panjenengan Watayu Dewi Kata hadir di hadapan Rama. Negara-gara kunapa Rama? Apa negara Astina Laya di jajaran Sokalima? Kedatangan bajing kirik banteng ngamuk bajang brakeo. Pusat sonda tenaga serahkan ke kaula yo sesuai ya Dewi Kata. Cocok kalau begitu, cocok. Itu namanya putra amak si Bambang, si Bambang, si Demong, si anak amak. Bahwa kamu teh dipanggil ngadep ke depan amak bakal mengadakan perundingan ya. Watayu Jaya Wikata sebab negara Astina Laya dilihat amatera terbingung temang utung susah telopan itu keayaan anak di negara Astina Laya mantap dipanggil kamu teh kudu ngadep ke depan. Wah ya Tuh. Entah kamu juga panggil kamu supaya kamu bisa tenang. Ya Jang ya. Ini negara Astina Laya teh bakal kedatangan muasalah, kedatangan musibah mara bencana firasat amak mah. Tuh. Ayo. Amak negara Astina Laya soal pertahanan tanggung jawab kaulah sebagai prajurit para tamdama para pengagung. Buru sifat ku soal tenaga pikiran tong di pikiran kurama. Sebab Brahma diri kaula telah berjajar di tapal batas di perbatasan negara Astina Laya. Jangan. Hampura bae anak kama ya jang ngomongnya. Sebab anak kama memang logatnya begitu. Iya, ama ambek udah pasti weh. Gede ambeknya dia mah. Iya. Anak kamu masih ogoan. Tukang ngambek dia mah. Iya. Tuh ambeknya gede dia mah. Anak amat ya si Bintang Timur. Tuh. Soal lawan Rama, soal apa dari kaulah supaya jadi tentram ini negara akhirnya. Begini. Soal ibu gubernur sampai ke bakal diserahkan ke diri sampai. Sebab negara Astinalaya bakal ada jejeran para prajurit para tamtama teh. Supaya kamu jadi kuat, gugul lewat kedot gugul. Tuh. Jangan sampai ada tandingannya di antara yang lain. Setidak-tidaknya anak pandita, biangnya ilmu, gudangnya ilmu. Tuh. Pokoknya mau jual, mau beli malah ngejual. Tuh. Lir. Barang enak lagi pada gondem ketika umpamane wanginang durung abang baido durung tekaning lemah tidak dangu sampainya alut-alutan dari negeri Karang Kemuliaan. Prabu Anom Pancakomara kelayan dua senopatinya pati kalamur ke kalamuki dia ngadep ke depan orang Astinalaya. Sampurasun. Rampes. Tuh, baru anak ngomongin ilmu sudah sampai ini anak murid. Orang sohor pinuku ilmu tuh mantap jadi manusia mah kudu banyak ilmu. Begitu ya. Siapa di luar? Kaulah Prabu Anom Pancakomara. Kaulah kalamurti, kaulah kalamurti. Masuk. Datang dira tanda Demang Jaya yang lawang sewu magulingan lawang. Datang dira tanda Demang Jaya yang lawang sewu magulingan lawang. Mimiti layang rang. Mimiti layang rang. Sabar pati alon-alon anu penting maka lakon. Wah, ini rupa-rupanya orang Astinalaya. Siapa kamu gelar nama? Orang dari mana dilihat baru kali ini ama ngelihat Prabu Anom Pancakomara dari negeri Karang Kemuliaan. Maksud dan tujuan kamu mana Adipati Karna? Aku mau tanya di mana Adipati Karna? Lah, dikirain nama cari ilmu. Adipati Karna saat ini telah di mana Adipati Karna? Coba aku tanya. Jangan. Masalah ini mah bangsa si bibit rigid biang penyakit tukang kalkulator, tukang traktor, iya. Tukang kapasitor, tukang ngadu domba. Jadi kamu teh nyari Adipati Karna? Jelas aku mau cari di mana Adipati Karna. Maksud dan tujuan aku mau angkat jadi raja. Jangan. Tang, urusan kamu tang. Mundur Rama, mundur. Tong, kuat tayu. Kula nun Rama. Ini urusan kamu. Mundur Rama. Ugai lu mundur wikudona dari hadapan pemimpin maha Raja Prabu Anom Pancakomara. Lugai lu mundur mimiti yang rama. Wikudona perningan di alun-alun jajaran sokolima. Satya, asa mana kamu hebat, ujuk-ujuk sampai mengangkat Adipati Karna mau jadi raja di Astinalaya. Dianggap orang Astinalaya tidak ada laki-lakinya selain kamu. Coba-coba kamu cari lantaran. Waduh, Rumahnya sombong orang ini. Ah, aku memang tidak telaten kalau sama orang sombong, mendingan diembat entong kudu banyak bacot. Kita saja ulah. Sombong, aku bawa wayang mama, ayo baca. Mundur deh, mundur, aku yang maju. Wah, iya. Maju tuh. Modara Sabya dan Nawa bercoba-coba kelengar namanya. Kang, bahaya ini Kang, cilaka, ye, tangi dia Kang, ye. Di negeri Astinalaya ternyata kedatangan musuh kuat gagah sakti tiga di antara musuh orang Astinalaya. Yang pertama Prabu Anom Pancakomara Pati Kalamurka, kedua Kalamurki pengis peperangan itu. Lihai peperangannya di tubuh kiri belompat kanan, tubuh kanan belompat kiri, dia punya latihan perang percis kayak burung ikatan nyamperin bola. Mundur, mundur, serahkan ke diri kaulah. Mondornya kuat tayo jaya wikata bakal maju bang bang aku. Amin. Kau Aduh Nama Thank you. Kaget rasa gila-gila bang Aswatama. Kaget denirah aning den ingkang yo saking prata kaget napa gila-gila bang Aswatama. Jajaran kok paling sampainya bang Aswatama para prajurit para punggawa peperangan telah berjejer memang kedatangan musuh kuat gagah sakti mandraguna. Kulantaran ini dikepung walong supaya mangat orang asikna pasang sayap kiri sayap kanan di alun-alun. Danawa, siapa kamu gelar nama? Utusan di negara mana bisa ngadep ke depan kaulah? Jawab dengan tepat atas pertanyaan kaulah. Kan tadi sudah dibilang sama aku punya raja Prabu Anom Pancakomara bahwa aku dari negeri Karang Kemuliaan teh mau ngangkat Adipati Karna. Aka aku namanya Kalamurka. Aku teh Kalamurti mau mengangkat Adipati Karna jadi raja di Astinalaya. Edan Apa kamu merasa kandel punya kulit kedul punya tulang mau ngangkat Adipati Karna jadi seorang raja di Astinalaya? Tak kulit getah tulang aku bikin sini di alam jagat perwayangan sampai. Waduh, hehehe, sombong gue. Memang aku seneng sama orang yang sombong-sombong. Suka. Orang sombong bakal ada penyakitnya nih. Kalau kamu mau tahu rasain penyakitnya orang sombong, kita bilang kaulah yang tak sampean. Di potaran sampai ke kolong. Ayo dik, lagi ingin baik, tenang gak tenang. Woi, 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 kurang ajar sampean. Maju dik, maju buat gantian Pak. Ayo kepung makul baru memang. Ayo sejak terus, sejak terus, sejak terus, aku di belakang apa? Woi, woi, woi. Wah, Hayang nyaho. Mana pada itu musuhnya? Waka, mana musuhnya? Itu di belakang kamu. Hei baca balat pada ahdina laya. Ulah sumbar-sumbar kemanigan sampean. Mentak kejadian rasa maneh di negara kamu aku dikepung baku batu. Ayo ah, kepalang tanggung tong kudu banyak kamu. Pati aku, Gusti mah tenang, Gusti, tenang. Ini ada kaula sebagai senopati Gusti, Gusti entong pakai sonda tenaga. Serahkan ke kaula Gusti. Hei, urang-urang ah tina layar tong kudu banyak cerita, banyak omong di alam panyawa tapi. Mundur, mundur, mundur. Preket itu kilo kayak kena belang, right? Yo, kaulah nama Cit, Cit, Citra Yuda, Cit Cilik Wonge, ya gede kepangatan ejen, ejen, ejendra peperangan di negeri Aceh. Batur-batur ah Cinalaya, kerempes sadayana, pegang golok, pegang bedog, angkat senjata, panah pegang panah, mainem bawa mainem. Ayo kita selek terus musuh ini bercampur jalan terus. Dibacok pokoknya sama orang. Kau lari kemana kau gak? Woi, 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 waduh, wele welang, wele welang, udah kele lari pulang, wah, begitu baik. Mondor, mondor, mondor. Mondornya para baja barat, para tamtama urang Astina lagi. Mundur dari alun-alun negeri Astinalaya. Kulantaran memang ada peribahasa mengatakan kalau musuh maju pasukan mundur, kalau maju pasukan musuh pun mundur. Mundurnya orang Astinalaya tidak teratur kedatangan musuh kuat. Aja utang. Anak amak satu juga kagak ada yang semenggah. Kagak ada yang bisa diandelin ya. Kagak ada yang bisa diandel-andelin. Yang satu kerja, yang satu nyatrikin. Tuh coba. Si lebay itu ternyata tidak ada yang semenggah pegawai juga. Nggak ada yang becus. Nggak ada yang becus. Aja mana ini para prajurit, para tamtama tidak ada yang keluar. Lagi ngopi. Tuh lagi ngopi muasalah. Kata si Kinoy mah. Sudah memang sudah menjadi tradisi daripada prajurit tamtama para pengagung. Aku mau panggil Dipatikana, Dipatikana. Kolangun ama. Kaya. Mari sini. Datangnya Dipatikarna ngadep ke depan sapu ikut runah Padida Kobayana Padida. Rusasana Dipatikarna. Tinggi kolangun. Darah, Ketika mati. Datang tanda Demang Yayain Lawang Sewu Paguling Datang tanda Demang Yayain Lawang Sewu mimiti layang. Pelebah ini seorang Wikudrona, guru besar orang dari Astinalaya, julukan Pandita Teh Agung Suki Pangarti, jembar ku panelang di Astinalaya. Siasat Bona memang licik di lebah ini. Dorna akhirnya dia bikin reka pedaya, reka akal pedaya tipu muslihat. Dorna akhirnya ngepanggilan ini kepada seorang Dipati Astinalaya, Dipati Karna. Aja bocah. Memang anak ama anak ulung amate kesayangan Adipati Karna. Tidak ada dua, tidak ada tiga, melainkan satu-satunya Dipati Karna anak murid ama kesayangan ama. Anak murid nomor satu, makanya waktu ini sekarang aku mau panggil. Tuh. Sebab di negara Astinalaya teh ada satu di antara persoalan. Sengaja kamu aku panggil Dipati Karna. Sebab ini kamu teh lagi keadaan ibaratkan telur di ujung tanduk naruhnya. Rama Wikudrona. Kalau Dipati Karna Dipati Wong Asile Putra Wangga ngadep ke depan Rama teh ada musuh nyari-nyari kamu, mau cari kamu rek dibunuh. Kurang dari mana Rama? Oh, dari mana ama belum ketahuan asal mula-mulanya. Tuh, jadi ini negara teh lantaran hancur lebur bakalan ulah kamu Dipati Karna. Hayo kita mengadakan bedani ngadep ke depan seorang Mahapraja Prabu Duryudana. Bagaimana pertukar pikir di antara seorang senopati, tumenggung, kelayan, para baja balat, para pengagung, amatnya sebagai pendeta kudu ngatur siasat. Kamu teh kudu turut kata ama. Inggih kula. Kaula Dipati Karna. Bahasa penjenengan Rama Wikudrona. Selain guru tidak ada lagi Rama. Sebab amatnya seorang Rama guru kaula. Apapun kejadian orang Astinalaya, para sesepuh harus turut bangun turut kata sesepuh. Rama teh aji juluki sebagai guru besar wong Astinalaya. Yang namanya perundingan kalau rek dibunuh kepada orang dari mana Rama belum ngasih tahu, tapi kalau mengadakan perundingan di Keraton Astinalaya menghadap ke depan Prabu Duryudana Jakapitana putra di Sarataputra, setuju bagi kau. Nah, kau kan rasa penasaran di mana ini musuh yang bakal rek bunuh kaulah. Kamu mah diem weh, taunya rapi bahwa ini musuh teh bakal mundur ratu. Kalau tidak mengadakan perundingan di Keraton Astinalaya, anu carek di kursi gading tilang gajana ngadep ke depan Prabu Duryudana muareng se, muareng se, muarapi, muarapi. Borang ini yang lagi pada runding di dalam perundingan seorang Wikudrona Adipati Karna tidak tahu Dipati Karna bakal ditangkap, dicekel pelayan Agung Baladewa. Baladewa? Ulano nama Rama dalam Wikudrona kaula Agung Baladewa. Marene badan sapian datan iratan dengan demang jaya lawang sewu magulingan lawang. Datan iratan dengan demang jaya lawang sewu magulingan Agung Baladewa dipanggil ngadap ke depan Rama dalam Wikudrona gara-gara kuna keluar rasa kaget negeri maltan langit ngocek meratan jagat di depan Rama. Ada gara-gara kenapa? Adipati Karna mau dibunuh. Siapa yang mau kebunuh Adipati Karna? Musuh tidak tahu antaranya dari mana asal usulnya. Wow. Udah Adipati Karna tewak gitu Adipati Karna. Baladewa boyong dia ke negeri Astinalaya, ngadep ke depan Prabu Duryudana. Bukannya ditangkap ini seorang Adipati Karna, diklikung bukannya diajak musyawarah, dirunding sebab ini mau dibela Adipati Karna, mau diangkat jadi raja. Siasat waktu tadi Adipati Karna soal Mahaperaja Astinalaya. Di sini ternyata Adipati Karna diklikung, dia tidak tahu apa artinya ini perundingan. Ngaco omongan Dorna. 1, 2, 3, tangkap Baladewa. Inggih kula nun Rama dalam Wikudrona dibaca baca. Udah dong banyak ngomong, tangkap baca-baca. Lawas kalau pertangkapan itu Adipati Karna. Kurang ajar, bodoh, kurang ajar. Thank you. Kopong wakul walong bayang mangap Dipati Karna. Dari alun-alun Astinalaya sampai di Dursasana pun turun. Ayo. Iya.